Sači, hoćeš ti sada da pokažeš svima šta si ti naučila? Hajde. Bravo, možeš se popet. Skoči. Opa, bravo. Kako si uspjela? Jesi sama to naučila? Aha, hajde, 3, 4, sad, popni se. Bravo. Mama, Molim. veliki bazen. Ma, gdje ćeš ti ići? Veliki bazen. U veliki bazen? Joj, Sara. I mama, ti si me tako u veliki bazen. Pa rekla sam ti, vodit ću ti u veliki bazen, može? Baba vidio. Baba, nešto poboda. Jel dobra voda? Da. Hoćeš ti sad pozdraviti svoje ljude koji te gledaju, šta ćeš im reći? Pa. Hajde. Ljubite što se sada ljubiti pukne. Ljubi da pukne.